Hai, sakantikon rimchaksoa gitalgipa vlog video-na. Da·alde Shillong roramba·a building kosako nigame roenga. Ichi Polo kosako na·songnaba mesokatgen, biaprang an·sengama an·sengja, mai mai dakgiparang donga. Hai, video-ko joljol niangna. Ia chipakan Shillong Polo Ground, ua tangsekgipako nikatenga. Ian Polo Ground ong·a. Biaprangde an·senga nigame ronade. Na·simang an·sengama an·sengja, comment-o aganatbo. Video namnikgiparang like, share, subscribe ka·e donatbo, gital gital video-rangko man·sona gita. Iarang building ga·sua. Chingade ianona re·baa da·alde. Knal re·angpilgen songchi. Ia chipakde buring bolgrimrara. Shillong Cat bolrang. Chipakde nok bang·a, bokdim dim dake nikataijok. Nigamnade namen an·sengbea. Shillong DC office, MBOSE office. Garirang bang·a dei. Takaba gari bita man·gipasanga. Automatic-rang. Io, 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 anga, io, io, tasi tokona sanga, io, automatic, io, sokti do. Ha? Chipakde Civil Hospital donga. Iade PHC office. Ia jakrachipak Nokrek building. Tourism Department-ni office. Tourism Department-ni office chipak. NPP office. NPP office. DC office. Civil Hospital. Civil Hospital. Shillong, Shillong, Civil Hospital. DC office. Da·o BP roramenga. Iade Shillong Club. Traffic jam, Shillong. Ian main DC office, Shillong. Shillong Club parking. Ramachide wal selek donga. Saobarang nikkujaode, basakoba re·brao, iarangko nieming niksona man·gen, nijolna. BP Rorom bachim. Mande gaptinganan. Traffic jam. Ian mija wal kamgipa. Setting Road. Center Point. Scenery nama iarangba. Re·bilengjok da·ode nokchi. Re·pilainok da·ode. Dongram biap tangona. Ka·jajoka video-koba. Dontongainok sakantikon. Bye bye.